Bubhlíon dochrete í hábhíle sa trídeag donna máint, agus torthaí glán gan chinge ó hús go deire. I gcuig a lein, bhuaig blá clia an chréibh don giad úr ó 90 héan. Ryan Agalu, Tossie Portig Ryan, just a scoring Ryan. Oh, like Paul Ryan. Bhuaig limnach craobh na mún don giad úr ó 90 os cór a gachaitheoirí féin I bác na Gael. Bhí dhá ar an íochtarach Ryan a héan éana strathe I gcluiche canis na hÉireann. Bhí a himmartáin agus trí chúl ag Shane O'Donnell I nua epicach an chlár. Patrick Donnan and show on Horrid. Lean na torthaí gan chinge I gréibh na glob le gascí cnoc lein I gnúthú craobh an chuige an chiad Éireann as catharlach a dhéanaan bart. Jaimsigh Dennis Murphy 8 gúlín as an aoncheann diaag ina mua 3 gúlín Aulart an Ballach. Tá bach múr eile ribh na gascí gan neomh, seamróga Loch Gael. Más míon lo ball an phléamh a bhaint amach, cloiche canis na hÉireann.